Assalamualaikum keu bandum ureuëng haba reuk mareuen canék kayée glé. Geureudam euduek di pirang ujeuen leumah meubareueng Sabang Maroke. Terima kasih keu panitia kamoe ka geutueng, tika ka geuleueng bang eu ngon seunang até. Ban trok u teumpat hidang geupeudieng, eungkot sie ngon udeueng sinan ka asyik. Lagak di Sabang, garang Pulaweh, wilayah Aceh, ujong Sumatra, malam nyoe acara bi cukup bereh, pendakwah pih saheh. Abi-abi ya. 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 Weh, ni soyong cak e bak droe. Nyoe acara tausiah, acara seumeubeuet dan acara peudeukoh. Peue pasai neuk meucak e hinoe? Peue neupike ureuëng Sabang nyoe galak keu droe teuh meucak e? Kidang ukeue nyan wajah. Kidang ukeue lom. Ukeue lom. Ilôn sayang keu droe bunoe teuh, watée pajoh mi bunoe ideh. Geubi mi, mi gureng, geukab-kab han putôh. Pane putôh talé nyoe. Habéh saboh geukheun bak lôn, irok kuat mukoh-mukoh ju. Geuculok ju mandum. Jeuet di. Ireuen teuh. Keunoe keunoe dang. Keunoe John. John. Bèk ulikoh di wajah ni, syuting. Syuting ju. Ha, meunan. Ha, wajah nyoe, nyoe artis nyoe. Ukeue lom dong hai bangai hai. John. Nyoe na hiburan bacut, hiburan keu Hana, hana malée. Biasa. Bunoe Abia, seumeubeuet tausiah dan segala macam meudapat bak gobnyan. Nyan kinyan lôn keunan that. Bèk teukeujot gok-gok keunan. Nyan, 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 nyan. Beuleumbot dan beuhaba. Jadi, nyang geuceurita meunoe masalah Isra Mi'raj, betul, masalah meuseudeukah, betul, masalah seumayang, betul, masalah jaga peurumoh, betul, oh, masalah segala macam. Mandum. Nah, mandum geuceurita, cuman di lôn neuk peugah nyoe masalah Isra Mi'raj. Ya. Ya. Putih lah. Putih. Konten tu, ya, kok, kok. Jadi, lôn neuk peugah masalah Isra Mi'raj nyoe pura-pura, nyoe tapeugah nyoe kon peulai. Nyoe peugah haba kon keu lucu. Kon, nyoe mi nyoe kon lawak, kon lawak. Kon beutôi, walaupun kon keu lucu, bukan lé muka droe, mata ka lucu. Tapi nyoe kon lawak. Ka beutôi, ubena muka ureueng inong nyang aneh muka droe tu. Iko buka dah boh idong. Ila ko boh idong udah kena idong dalam. Tapi ulôn neuk peugah lôn nyoe bahwa kon lawak teuma tanyoe tajak ngon rombongan Abia. Ya. Abia ka geutôb, puna seumeubeuet atau segala macam ceramah. Ya. Berhubung na watèe jeuet untuk poh 12, yue tanyoe yue peugah haba ngon masyarakat Sabang Gampông Anoe Ijo. Anoe Ijo, Anoe Itam. Anoe Itam. Peue sabab inoe keu Anoe Itam? Karena Anoe Itam. Karena meunyoe pasir putih kana di Krueng Raya. Pasir putih Krueng Raya, ya. Pasir hitam. Pasir hitam, nyang keu Anoe Itam. Ya, tahu tu. Ya. Jadi Isra Mi'raj nyoe tapeugah aju keudeh. Eunteuk geubicara lom peudato, hana pikir, kan? Kau na, itu kan. Ilôn usah kau undang peudato lôn keu tu. Betul, Pak? Geuundang. Bukan dia peudato, kau undang tu. Nyan hal leupah itu, ha? Bukan. Tika uroe nyoe, mantong geutanyoe ureueng seniman ka tagabung dengan ulama dan dengan teungku-teungku, pula dengan Abia, ya. Nyan geutanyoe ka hebat ureueng jih. Kon hebat, ka göt. Habis lagèe droe meurokon beungèh lagèe teungku, ha? Ha, jinoe ka neujak sian teungku, ka göt bacut. Jadi, Isra Mi'raj nyan perjalanan Rasulullah Ya. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Ka beutôi. Nyan Isra Mi'raj nyan cepat. Beutôi. Nyang geukheun jameun ngon burak. Kiban burak ilôn hana untông mati. Hana. Tapi lagèe cerita Abia, burak nyan, cuh, boh, tacepat dah. Ya, kan? Jadi, trok u Masjidil Aqsa. Beutôi. Lheueh nyan Mi'raj, Mi'raj lom nyan trok keudeh u langèt. Ya, meunan. Ya, raya, raya. Kon, u langèt. Ya, teurimong seumayang. Ya. Padum jumlah seumayang nyang ka jadeh 17, 17 watèe. Hana geuteumu, memang hana geubeuet, ya, ubeuet je. Kon. Kan 17 watèe. neuraka. Kon ka beutôi, keupeue ka peuruyok ulôn, droe keu dakwah, dakwah ilôn ka ureueng kalon, droe keu sampéng. Kan tapi viral ilôn, ilôn. Abah neuh ka meunan. Peue nan teupeue raya. Bèk ka peureulèe balèe lôn. 17 ka, limong watèe. Ya. Jadi, droen supaya hi ureueng ceuramah, di dong likot, jeuet lôn peugah, droen ceuramah jinoe, lagèe Abiya bunoe. Oh. Ka atret ilèe lôn ngon droen. Nyang sinan lôn paleng manfaat seulama kuikot ngon Abiya ka padum malam. Jadi, teungoh kupahami pakriban cara ceuramah-ceuramah. Nyang keu, nyang atret droen, kan droen hai donya, atret droen. Atret likot lôn MC. Oh. Meunyoe lam dakwah mungkin protokol. Protokol. Protokolnya kalau dakwah ikut lam kesehatan, jaga. Iya, protokol kesehatan, prokes juga. Lôn peuduek ngon mic bak ulèe nanti, kan? Nyoe protokol dakwah. Kon nyan, jih meunyoe bak ateueh panggong kon protokol mangat geukheun. Puji. WC. MC, bu WC. Betul tak? Hadirin, oh, mak dan kaum ayah yang berbahagia, malam nyoe geutanyoe deungoe bacut tausiah dari Apa Kente. Meuhan pu peugah ni, ya. Nggak iya kuan nyang ulèe ni. Ka mulai. Peuduek, peuduek. Nah, bèk neuduek droe ni nan. Biar geuduek lom gata, roh meunoe-meunoe. Ka ceramah masuk beri. Kuhina kali saya. Bukan kuhina, memang lôn memang kayak gitu. Mungkin mana lagi? Dakwah. Jinoe, jinoe. Ceramah ulôn lagèe Abiya bacut. Abiya kiban geupeugah ulôn. Nyoe nyan peugah. Oh, pokok jih na roh meulagèe Abiya. Lagèe Abiya. Gaya-gaya Abiya cok. Nyan jinoe. Walaupun Abiya ureueng malem, droen lagèe nyoe, nyan hana beulèe, ya. Keunan jak lé. Meunyoe Abiya, panyang ôk, panyang ileumèe. Nyan droen dak abéh ôk, ileumèe abéh ôk kan. Maka jih nyoe beuet niat beuet. Lagèe peugah lé Abiya. Hana niat beuet droen jinoe neujok aneuk niat beuet. Beuphom masalah ileumèe. Nyan ka gata ulèe di kan? Ha, peugah, meunyoe jeuet ingat. Kau permalukan aku. Gua enggak maluin kan? Ngerti peugah apa? Jinoe ju. Jinoe. Ya singoh ya wow. Kau boleh gaya biar. Kali bagi kueh kak kan? Ibu kerja geukhem kueh tinggai labah, pikir tu. Kah, peugah. Ah, bèk karu ilèe likot. Ah, bunoe, bunoe na aneuk miet karu likot, bagi kueh. Bèk karu. Kah, bèk karu likot. Nyan keu luwa, lôn di luwa biar. Biar, biar. Ah, bèk karu. Hai, aneuk muda, ci piôh ilèe, ci piôh ilèe. Ah, piôh ilèe, piôh ilèe. Untuk mantong kueh. Ya, bèk ilèe. Ah, wah, tolong lah sat, dapat bèk kueh, untuk baru piôh lôn. Ya, nai, nai. Nyan nyang geupeugah lé Abiya bunoe. Nyan geutam hana dibagi lé supaya bèk karu, kon ceuramah nyan. Geupeugah jinoe droen ceuramah lagèe Abiya. Cuma kita mau ngelah kata-kata Abiya cit bunoe. Oh, ka geuhom nyoe. Ka jeuet nyoe ka poh 12. Oh, ka poh 12. Jadi, meunoe, Bang Joni kan? Geutanyoe taucapkan terima kasih, ya, dan dengan hadirnya Abiya keunoe, ya, mudah-mudahan ubena seniman mandum mari geutanyoe ikuti pengajian. Pengajian, ya. Apabila gampông nyoe malam nyoe, gampông laén malam singoh, tiep malam meunan ata gampông, nah, kan? Karena jih untuk ileumèe wajéb. Ya. Ah, wajéb nyan hana meusti bak aneuk miet, wajéb, ya, bak ureueng rayeuk. Ya. Mandum wajéb. Nyang penting beuna ileumèe. Karena meunyoe hana ileumèe, maka geutanyoe hanjeuet susah bak taibadat. Maka susah taibadat karena han sép ileumèe. Ileumèe, han sép ileumèe, maka hana roh ka ibadat. Salah ibadat berhubung hana ileumèe. Hana ileumèe, karena meunyoe hana ileumèe kan hana puasa. Ya, itu uyup, ha? Ya, habéh. Ka habéh. Beutôi ju, penghormatan lé. Penghormatan bak ujong. Udah habéh kali bunoe lam. Oh, kali bunoe lam cai. Bahwa meunan troh geutanyoe bunoe kan. Bah hék tajadi bunoe hidangan. Nyang kinan keulebihan nyoe tajak ngon teungku. Ah. Ya. Idroen can bagah bungkôk bunoe. Can bagah bungkôk droen. Bunoe peue pasai neupajoh udeueng saboh ceupé. Saboh ceupé karat bunoe, saboh cit meungaku hana, cit meucok hana. Kau ka kata pluek idroe, meuhana ka pluek je buka pintu. Masa geupajoh bu sapat ngon timphan lom. Meunyum bu. Neupreh lé, lheueh nyoe neupajoh jih, lheueh jih neupajoh jih. Bèk malèe. Bèk meusigoe meunan, malèe tu. Sayang Abiya keu baroe. Kau hana, gobnyan cit oke ke? Ha. Jadi, nyoe keumandang, syedara-syedara meutuwah dan teungku-teungku mandum, nyoe kon meulawak, tapi hanya peugah-peugah haba, betul, berhubung gohlom trok jadual selesai acara. Ya. Peugah haba bacut karena ka tajak keunoe, alhamdulillah, ka meurumpok ngon ureueng Anoe Itam inoe mandum. Anoe Itam nyoe raya that gampông, Pak Kente. Oh. Sehingga bunoe na geuceurita lé teungku jih bahwa inoe dua boh meuseujid. Karena gampông 5 kilo jiôh, rot deh meuseujid saboh, inoe saboh. Nyan pih na keulebihan, ya? Keulebihan. Ya, meunan. Alhamdulillah, na, ya, meuseujid dua boh saboh gampông. Betul, betul. Biasa, Lhèe boh gampông saboh meuseujid. Inoe saboh gampông dua boh meuseujid. Dua boh meuseujid. Mudah-mudahan meutamah dua boh tu. Insya Allah. Ya. Makin ramé ureueng inoe di gampông Danau Itam nyoe. Ya. Ka jeuet meunyoe meunan, lôn tuan, ha? Meunyoe na kata-kata nyang salah, ubé ka peugah bandum salah. Nyan nyoe ubé peugah meunan. Kon lôn peugah. Kon lôn peugah bandum salah. Kon kupeugah meunoe, meunyoe na kata-kata nyang salah, nyang hana berkenan bak ureueng inoe, talakèe meu'ah. Talakèe meu'ah. Ha, meunyoe na nyang berkenan, hana payah lakèe meu'ah. Ha. Pakon hana talakèe meu'ah? Karena ka berkenan. Berkenan. Meunyoe hana berkenan, maka talakèe meu'ah, ha, meunan nyan. Hana pulang ni. Hana. Tapi meunyoe meunan, lôn tuan Pak Gense atau lebih kenal Rasul Rizka bersama Droe. Oh, lôn. Kapluk pula lôn. Bèk kapluk, aneuk geuh. Tuan pun bèk lé. Ilôn nyang kapluk hi bangai tu. Ai, jameun nyoe meunyoe hana peubangai droe, hana droe, hana tamong péng. Ka masalah tamong péng, kok pikir lôn tabang nyoe, bèk kapluk nyang bangai. Susah tu bukan pikir bangai. Nyoe gak keubunan di ureueng dua, keubunan kapluk. Joni. Kak je kita lagak HP ke, eh? Bire lampu je jak lhô bieng kan. Surah, merek ku HP ni je lhô bieng kan. Beda kau. Karya. Beda kau sanggup, hai. Pinjam nyang narek boh drim je dah, boh drim. Ka jeuet meunyoe meunan, lôn tôp. Tôp. Karena droeneuh meunoe buka, droeneuh nyang lôn tôp. Jadi, sigoe teuk, tôp neukheun, watèe neutôp neukheun, "Assalamualaikum." Oh, iyalah, jangan pasti. Beuna, "Assalamualaikum," bèk tôp. Ka jeuet inoe neutôp laju, bèk, ya. Ya. Pakai "Assalamualaikum" jih meunyoe tôp. Ya. Karena supaya lagèe akhé ureueng ceramah, kan? Ya. Beuna "Assalamualaikum," ya, hana "Assalamualaikum," hana akhé ureueng ceramah. Hana akhé. Hana akhé ureueng ceramah. Jadi, meunyoe meunan, hana ka peukaru lé. Hana. Hana, yo, yo. Nah, yang pertama, lôn ucapkan terima kasih banyak kepada Abia, deungon na Abia, lôn bisa berhadapan dengan warga anu. Kon berhadapan. Hanya kon berhadapan, buka udah dia mandum. Oh, kan. Ha, tim nyang mana tengok dah jak gede, mereka ikut tak yudo. Ya. Nah, nyoe kadang-kadang na Abia, taéh mangat troh Sabang, tapajoh bu mangat, kan? Dua puluh pakai droeneuh pikir. Eh, mangat pajoh bu. Droeneuh pakai teh jadi dah kena ukur. Droeneuh selama ada jak ngon Abia nyoe kan, meunyoe han tumbon, kali nyoe hana tumbon lé. Oh, bèk mudah, John. Ilôn nyang hireuen bukit bancaran neukam. Droeneuh hana igoe lé. Igoe lé nyan, tapi nyang kok siap ancô neukam. Hai, ureueng agam bukan igoe. Ka, ka, ka. Ka, jadi kan ureueng agam igoe, ka, ka, tu, tu. Pajoh bu. Pajoh bu dah tu. Lidah pernah ureueng agam. Ka, ka, tu, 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 tu. Jadi terima kasih keu Bang Manzar. Bang Manzar, ilôn meunyoe geupeugah lé Bang Manzar. Ka beutôi, gobnyan teuk jeuet peugah terima kasih. Inoe neutôp lé acara. Karena gara-gara na Bang Manzar, lôn jak ngon Abia. Ya. Gara-gara na Abia meureumpok ngon, ha? Ya. Ka lôn tôp yue. Ganti wabillahi taufiq. Oh, tôp, tôp nyoe acara. Eh, tôp itu. Jadi, inoe keumandang, pat nyang leubeh kureueng lôn lakèe meu'ah. Terima kasih keu seluruh warga Anoe Itam dan Sabang. Lôn tuan Pak Geuchik Darussalam Rafika mengucapkan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, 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 ya ni. Oh, ini dia mana berikut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.